Ya tambi peninga kitai begulai baru ba cherita ruma enggau rimong tu ke sekali tu. Nyadi tu nya kitai nyau datai ba tusun ti ke 14. Rimong pan kira ku nya udah gaga mati iya dian tadi taja pia nya bedau betemu enggau menti tang iya nya udah nemu dini alai rumah sida menti tu. Tang lebih agi ga bilik kena sigi lama udah digiga iya pan udah temu. Berengkah ari iya ke ninga nyawa orang tuai enti tadi ngangau nyebut nama menti tu ngasuh iya ngayung uhh baku insap iya keruai kin. Uhh nya alai kira kenyau udah petang bendar lemai nya utai pan nadai da peda agi. Dia dirimung perlu begadai-gadai ngelawa rumah orang nya tadi sereta lalu nuju ujung bilik orang ke ba puting setak ari ulu. Datai dia iya lalu niki puchuk buah sekayu ne jalai sama lemai nya iya tadi mending ka jaku orang datai ke orang nya tadi nyau tinduk. Ninga orang nadai munyi agi dia rimung perlu nurun ari puchuk buah nya tadi belubah lubah enggai ke orang nya bisi ninga iya nurun lebih agi ninga guyat kayu puchuk buah nya memunyi. Datai ari tanah iya lalu besagam bejalai dalam petang. Napat ke endur iya ke alai iya belalai tadi kira ka sepengangau meh ari rumah. Rimong lalu meluku kediri dia ninuk kediri dulu iya. Indah enda baka utai ke nyunda diguna orang baka utai ke ditempaya ku sengapa. Tambah sehari pagi siti iya lalu mindah ari endur nya ngagai tempat ke jauh agi endur iya belalai nganti hari ke malam baru. Hari pinyau numas iya pemanah lebuh malam hari nya tadi rimong perlu mupu baru ga iya nuju rumah orang nya laban deka mending ka dini alai endur orang. Bisi nyebut nama menti tauka nama apai iya ke benama Rangau nya tadi. Tiap-tiap malam Rimong tu tadi mending ke ari ujung bilik tang lalu nadai ga orang nya tadi nyebut nama menti. Ah dini endur bilik sida menti tu. Tu pengelama aku udah ngiga lalu bedau ga temu ku ati Rimong. Orang peda sampa tinduk Rimong pa lalu nurun ari puchuk kayu nya tadi iya ke endur iya belalai. Nyau ketujuh malam au iya nya tadi uhh udah belalai sebelah puchuk kayu sebelah ujung bilik mending ka orang ke nyebut nama menti dia iya malam nya tadi lalu niki ba puchuk pulun iya nyadi uhh tu ditu nyaku bisi bisi saru mimit au minta ampun besai besai aku ku tu tadi bisi rarat perau aku tu. Nya alai tu nyau asai ke bekayuh baru kulu ke. Ya ukai enda ba lebuh iya ke dilengka ka kitai ba tusun ti ke dulu agi ari tu bilik samenti tu endang sigi udah temu iya deh laban lebuh iya ke niki puchok pulur tadi dia dirimung tu nya bisi ninga orang nya. Nyapa ngangau ke nama menti. Enda pia ku iya, au minta ampun besai besai aku tu ngagai ngagai kita laban mata tu uhh bisi ka kelabur mimit iya. Nya alai ku jaku orang nya tadi da dinga iya, oh enti endo anjung sarai ensap aku ari bilik ke ruai ke. Pia deka saut tai ku kangau orang nya tadi. Aaa nya iya ditu alai bilik sa menteri pelaba aku tentu nyawa apai iya tadi. Pia ku Rimong nyau ku tujuh malam nya iya tu udah ngilun ke ari belakang dapur ari belakang rumah nya tadi. Uji takut lalu niki puchok pulur tu suba. Enda aku nebang meriza baka tu ngiga endur sida menti sebilik tu. Pia deh ko putap rimong dalam ati iya din. Iya murai tadi udah tinduk mega dia deh rimong lalu nurun ari puchok pulur datai da tanah iya lalu mansang ngagai baruh rumah laban ne iya nya deka niki ari tanju bilik laban ne pintu sida iya tadi bangat udu ditambit orang enda ulih buka. Datai iya ba tiang tungkat dia dia nya tadi lalu nyawang ka gelegar gelegar bilik sida menti. Tanda beleman rimong. Ngeliti ke pagar nya tadi laban iya ke kering ne udah bisi ninga cherita iya ti ke dasuh uhh bungai nuyang seduai keling tu makai mutah pia mega iya nyudah disumpah antu udah gar nya tebuka tadi nya baru iya lalu niki nengah tiang tungkat nya sereta lalu belalai ba tisi tempuan. Enda jauh ari sarang berau sida menti begiling ngena gari tikai kerupuk. Iya ka ditemu iya disandih ke orang nya tadi ngimbai dinding enda jauh ari dapur. Nya alai Rimong lalu ninduk diri dia kenu iya nyebak tikai kerupuk nya tadi malam nya. Teberasai nyamai sepi iya tinduk. Malam nya tadi dalam tikai kerupuk nya iya malut diri enggau tikai nya tadi. Nyadi tuju iya ke bendar dalam tikai kerupuk nya laban iya nya deka nengkila ke dini endur kibung menti tu tadi. Dalam bilik nya mayuh kibung nya alai iya nyenda nemu bagi ni kibung iya ke alai iya ke enggi menti. Enggai apai enggau indai menti enggau ngirum bukai. Enda lah enggai kita salah tama. Tau enti salah tama apu baru utai. Nya alai enti menti tu angkat berapi pagi tentu iya da peda rimong. Bisi mati iya tadi deka ngiga ke bung menti nya. Tanya meh laban ati iya ke liat. Sereta diumba ke takut. Dia iya enda nyadi laki enti tak salah tama. Lalu tetama ke enggi apai seru indai iya. Tentu sida nyi rauh begau sereta nganu. Lalu enti sida iya nemu aku tentu sida iya lalu munuh. Pia ku runding Rimong. Nyau kepuas iya ke berunding dia deh Rimong tu tadi lalu nudok kediri. Puas ke lentuk-lentuk dia iya perlu tinduk begiling enggau tikai kerupuk nya tadi. Iya enda berasai mata iya ka tinduk. Nyau kepuas iya ke berunding dia tadi Rimong lalu nya mih ninduk kediri begiling enggau tikai kerupuk nya tadi. Iya menyuh dini hari manuk pinyau mega mengkukuk menti peluang kad ke berapi. Nya alai kena laban ninga rentak kaki menti tu ke angkat uhh berapi nya tadi dia dirimung lalu tani iya. Sereta iya neng nama nya enjelak ke mata iya dia rimung tu tepeda ke menti nya tadi tak duduk semak iya dia nih. Benung ngulih ke beras ari tajau ka ditakar iya ngagai periuk. Ooh nya menti pia ko ati rimung nyau ketap ketap tudah ati. Ati tudah tuai duai meda menti nya tadi bangat semak bendar ari iya. Muti kena duduk ba atas pala iya dia. Ukai te teje jauh enti nyema iya ke tak maut menti nya tadi. Endang sigi tu ulih iya laban iya semak tisi pala iya dia. Salah amat aku tu tadi. Tu pelanjur tinduk lalu enda enda tepeda ke kibung menti ku iya. Amat te nyau ngetu ngeli tudah limong tu tadi meda menti. Tang bisi endar ati deka maut betis menti nya tadi laban ne nyau enda liat ga ati dia meda pemajik menti ke benung tukil tukil nakar periuk nya tadi. Ti nyu naka meh tudah rimung tu tadi weh enda engkebut ba giling tikai nya tikai kerupuk nya tadi dah. Enggai ke menti nyata nemu iya dalam giling tikai nya. Iya meh menti udah tembu nakar beras ne tadi ba periuk. Dia iya lalu mulai kediri ngagai bilik besai. Dia rimong pan lalu bukui kuai sereta berubah lubah mansut kediri ari dalam giling tikai kerupuk nya tadi. Sereta lalu muruk diri baru nengah lubang gelegar ke udah disawangka tadi. Lubang gelegar nya lalu udah litka baru, udah nya baru iya lalu nurun nengah tiang tungkat sereta lalu ngerarika diri laban hari sigi nyau deka tawas. Aaa diatu nya tadi ketang kitai ninga ke cherita tu kujung agi. Nyadi malam siti Rimong laun mansang. Iya dulu ninduk kediri dulu dalam babas din sebedau iya nya mansang mansang aya. Nyau deka dini hari nya baru iya mupuk apat ke rumah bilik sida menti nya tadi. Datai dia iya lalu niki baru nengah tiang tungkat sereta lalu nyilak ke gelegar iya ke udah disawang ke iya malam dulu agi hari nya. Udah iya tama dalam bilik dia iya lalu tadi lalu belalai baru sereta lalu nengkila ke pengangkat menti nama tu tadi menti ke deka angkat berapi pagi. Enda tentu lama iga udah nya ku jerita dia menti lalu angkat ga berapi. Nyin kibung menti ba tengah-tengah nya. Pia ku ati Rimong. Lebuh iya meda menti baru udah pansut ari nya, menti pun lalu mansang ke dapur sereta lalu ngidup ke api. Udah nya iya perlu ngambi periuk baru sereta lalu nakar beras enda jauh ari rimong ke belalai nya tadi. Udah nya tadi menti pan lalu mulai kediri baru ngagai bilik besai. Tinggal menti te pulai kin dia rimong lalu naka iya penyiman-nyiman sereta begadai-gadai ngerari kediri ari endur iya ke belelai nya tadi sereta lalu mudok diri baru ngagai lubang ke udah disawang ke iya. Iya perlu nurun ari tiang tungkat nya sereta sereta lalu ngerari kediri ngagai babas ke selalu endur iya belalai. Tau iya ke bendar ti kita ninga cherita iya tu dalam kandang kedua kali udah iya enchuri tama ngagai bilik sida menti nya iya ukai ukai ke ngayap iya ngagai ke kita uhh bisi uhh salah anu nya dia neh laban dia nya tuju ke bendar iya ka nemu ba ni kibung menti tu. Udah kibung nya temu iya nya baru iya ngayap ngagai menti. Nangkan ke tu nya kita ninga ka baka ni ku cherita iya ngayap laban tiap kali udah datai dia dua malam ke udah Aya nya sigi lalu terus pulai merurut ngulur ke diri empu uhh nengah gelegar bilik ke udah disawang ke iya nya tadi. Nya ku reti cherita tu. Nya alai kitai mending ka cherita tu ke ujung agi neh. Ya. Nyadi malam siti dah Rimong tu laun iya mansang. Iya dulu ninduk diri dalam babas sebedau iya mansang kiak. Bedau iya mansang ngayap ngagai menti ba peninduk iya laban peninduk iya pan udah temu ke. Nya alai entu iya enda rari gau agi baka ke udah. Nyau deka dini hari nya baru iya nyetali mupuk napat ke baru rumah bilik sida menti. Datai dia iya lalu niki baru nengah tiang tungkat sereta lalu nyilak ke gelegar ke udah disawang ke iya malam dulu agi ari nya iya nya nengah jalai ke enda sigi selalu ditengah iya. Udah iya tama dalam bilik dia iya yang tadi tu belalai baru sereta lalu nengkila ke pengangkat menti ke angkat berapi nya tadi. Enda entu lama udah nya dia menti pun lalu angkat enggau berapi. Nyin ke bung menti ba tengah bilik. Pia ko ti rimung lebuh iya meda menti tadi baru udah pansut ari nya. Nya alai menti pun lalu mansang ke dapur sereta lalu ngidup ke api. Udah nya iya lalu ngambi periuk sereta lalu nakar beras enda jauh ari uhh rimung ke belalai nya tadi. Udah nya tudah menti pun lalu mulai kediri ngagai bilik besai. Tinggal menti pulai kin dia diri rimung pan lalu naka iya penyampat-penyampat sereta lalu begadai-gadai iya tadi ngerari kediri ari endur iya ke belalai nya sereta lalu nurun kediri baru ngagai lubang ke udah disawang ke iya. Iya perlu nurun ari tiang tungkat nya sereta lalu ngerari kediri ngagai babas ke selalu endur iya belalai. Bedau gaya nya ngayan. Puas tan ati iya tu tadi. Malam siti iya nya malam ti ketiga iya udah nengkila ke menti tu tadi. Iya meh penumbas iya alai orang nya tadi mansang ngayap. Kira la enti pakai jam diatu orang berengkah ngayap asal sai sepi aku nya ari pukul sepuluh pukul 11 baka nya. Rimong pan lalu mupuk ga bejalai nuju baru rumah sida menti baru. Dia dia nya tadi lalu napat ke tiang tungkat jalai niki. Taja pan tiang uhh batang tuju ati iya endang deka betemu enggau menti malam nya tang meh tudah tuai sigi nadai betukar gari. Nama ke kena iya betukar jara nya kena iya datai nya meh kena iya ngayap ngagai menti. Ka mah penapat-napat gari inya tadi iya ga bau enda tumu tunga jai pemadu jai enda dep tuli rimung nya. Asal iya nya betemu enggau menti pia ku runding iya nya tadi. Gari iya ke jai nya ba tubuh iya nya nadai ngachau iya ku iya. Dia dirimung tu tadi lama iya tegi-tegi. Ba uhh ngimbai mua pintu dia. Ati iya din bebagi dua bisi meh nya ka lalu ngayap lalu bisi ga ati iya tadi bisi kakang. Baru deka nyingkang kaki batak iya baru. Malam nya sunyi amat. Sereta petang nadai peda utai tak petang tegayam munyi ku jaku orang weh. Semina api kelita ai paji en tadi ika ngimbai pun tiang ba semak menti ke peda iya nya tadi agi bisi api nya agi bisi dipeda iya pelih-pelih agi idup. Asap nya enda nemu agi kitai nemu api orang kelia ukai nya baka api kitai dia ukai minyak gas api kelasau tungkun orang. Ngenying chelum tiang kena balut asap nya tadi. Nyadi utai ke agi ngasuh ati rimong tu irau iya nya iya takut ke menti nya tadi enda arap ke jaku iya lalu iya mega. Irau ke menti nya enggai ke iya tak rari lebuh iya meda penyai gamal rimong nya tadi. Ku ati rimong ti menti nya arap tentu iya nusi ngagai apai enggau indai iya. Rimong mega lebuh maya nya tentu temu orang sapa iya nya lalu tentu ka dibunuh orang. Ni enda balang nian ati iya nya tadi iya ke deka betemu enggau menti nitih jaku iya lebuh ke belaya enggau rumah enggau uhh suba. Ti nyema utai baka nya nyadi. Kati meh ku enggau. Nyangka sigi ukai nasit aku jadi enggau menti. Pia ku iya jaku dalam ati iya. Tang enti menti nya tadi endang sigi udah nasit iya ke bini Rimong nitihka semaya indai iya suba. Tentu iya nya tadi pejalai Rimong tu rurus dah. Au taja gamal iya enda menyana. Nyadi ku runding Rimong siti ti nyema menti nya tadi tak enggai ke iya lalu orang udah nya nemu iya sereta lalu deka munuh iya Rimong sigi ngelaban datai ke mati. Laban nadai endur bukai ka dikena iya nya tadi nembu ke nyawa iya enti enda ketegal menti. Pengawa enda udah dikereja kenyau ari pun. Ulih enda utai nya tadi sigi delaban. Nya alai enggau pemutus runding nya tadi dia diri mung panda lalu mai ati ke berani sereta lalu nyingkang belubah lubah nuju kibung menti. Datai iya ba kibung menti nya tadi dia jari iya asai ke deka nyilak ke kibung asai ke enggai ke. Lama agi iya nya tadi ngetut ba kaki kibung dia deh. Berunding ka sekali ka tama tauka enda. Pia mega iya berunding ka ni jalai ke manah dikena iya ngerak menti. Daga inya reduh-reduh ketak-ketak sai ke dipandam. Mua berasai angat ti dipeda ti dipeda tadi sigi mirah mua iya pelaba ku. Sai ke dulu daun api. Kenyau enda liat ga ati dari mung tu tadi dia iya lalu nyilak ka kibung nih. Udah iya nyilak kibung nya tadi lalu tama ke dalam lalu nudok kediri ba kaki kibong laban iya nya tadi enda kempang lalu terus ngerak menti. Kepuas ka iya nya tadi ke genung-genung dia nya baru iya lalu negu tunjuk kaki menti. Menti lalu ngeliat sereta lalu demuh. Tang deh lalu bedau dani nya ngasuh ati Rimong balat agi kesal. Iya nya tadi laban ne takut ke menti nya tadi tak nyau dani lalu deka nganu sereta muru iya pulai. Lama baru ga Rimong tadi merening mua menti dalam petang betinung dia. Mua iya bisi ayan mimit kena panchar api kelita ari luar nya tadi. Amat bajik mung rindu tu dih apai ti baka tu. Enda lemu tu dah ambi ke bini. Pia ku ati Rimong iya lalu negu tunjuk kaki ri uhh menti baru. Nyau kedua kali iya ngeliat dia menti perlu dani sereta bisi meda orang duduk. Muak ari kaki iya dia. Meda orang bisi dia tadi menti lalu angkat sereta lalu duduk ga iya. Menti tu ku jerita deh endang indu ke sigi mereti sereta ngembuan basa enggau adat ke manah. Nya alai iya nya tadi enda kasar lalu enda inggar bejaku enggau orang ti orang nya bisi ngayap iya. Iya enda ada muai orang tai muru orang iya. Orang ke datai ngayap ngagai iya nya tadi. Enda lalu kala nya iya nya ngasuh orang pulai. Enda tau enda dirandau iya dulu enda lama. Engka laban iya ka nemu sapa orang nya penatai iya enggau utai bukai meh. Baka orang ke baka nya orang ke ka sebaka magang utai nya dikerindu ke iya enda dikerindu ke iya baka nya sigi chara iya uhh betemu enggau lelaki ke ngayap iya sigi baka nya belama. Ya ok tusun ti ka sekali tu iya ke 14 tu kitai beserara ditu au udah tu kitai ninga ka tusun ke 15 baka ni enda neh badi ti menti tu enti indu ka kasar ko aku. Kada ne tak ditumpu ga tudah rimong tadi udah ga gamal rimong nya jai penapat. Gari ga kena enda meruan nya bichari tang nya meh kitai ninga tu tadi menti tu indu ke mereti. Nya alai baka ni enda ku iya nya tadi nerima rimong nyaut rimong lebuh rimong nya nanya iya maya ke ngayap nya. Ok nangka tu dulu kitai ngatur ditu dulu nganti kitai ke betemu ba tusun ti ke 15. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi rekuriah, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Hooha! Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka berjuluk Teguh Remaung Sana Bujang lelang tampak rita. belamai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.